Hola, soy John Bertnuda y voy a leer las 30 palabras de virtudes, colores y flores. Virtudes: honestidad, amabilidad, paciencia, respeto, responsabilidad, generosidad, perseverancia, tolerancia, gratitud, humildad. Colores: azul, verde, rojo, blanco, negro, amarillo, naranja, morado, rosa, gris. Flores: rosa, girasol, tulipan, jazmín, margarita, orquídea, lavanda, hibisco, lirio, clavel. Gracias.